ib yog Maiv Vaj xeem Hmoob Thoj na. Ok, kuv yuav los neb no txog tus pais tus vij yom. Yav tag los yom, pem li yog ib tug neeg pais hoob nab nyuaj tshaj plaws yom, ib yam li ib zaug. Tab sis mas tau hauv yom mus txhua hnub. Tshaj li ob hnub peb, ib hnub no mus ob zaug peb zaug thiab yom. Yav tag los nej pom kuv mas yuag yuag, tab sis hnub no ib nyuag rog zog tuaj lawm. Tsis yog cov tshuaj no rau peb yom. Ua no li yom, xeem Yaj nyob rau tom xeev yom. Kuv kuj yog los no kuj los se lub cawv vaj yom. Kuj yog tias lub ntsuab no yom, yog tias tus neeg tias kub hnyiab yom, kub zoo kub hnyiab thaum nws kub kiag ntawd nws kub heev li yom, ces koj coj los nws kuj yog txias thiab, thiab nws kuj yog ua cov pob tias nws muaj muaj cov pob hauv tawm los yom, koj kuj muab pleev rau koj kuj rho nab vaj ntxuav kuj zoo thiab. Ces tau los kuv kuj yog tias ib tug neeg tawm pob yom, tawm pob rau ob sab kub no, ces kuv kuj yog tias los siv rau no kuj zoo. Tam sim no pom tau hais tias nws puas zoo nkauj? Ok, thov sub ua ntej rau lub cawv vaj. Nyob zoo yom, kuv lub npe hu ua Ntxawm Vaj no yom, tus poj ua kaj rau kuv yog tias tus coj kuv los yog kuv tus ua ib pab yom, thov los sub npaj teg. Koj zoo cav yom, hnub no kuv tau los npaj pas li tias tau los se xiam qhav xws li tias pob tias khiv thav niam, pob tshuaj poj niam, pob tshuaj poj niam xws li tus yog tus no yom. Nws kuj zoo li tias thaum yav tas kuv yog ib tug neeg tias nws tsis khaws coj khaub ncaws dawb tab sis mas yug me nyuam tas, ces kuj hais tias yus mob tsev me nyuam yom, kuj tias ib tug me nyuam ces tias raug txiav sab sab na, ces kuj hais tias mob tsev me nyuam na, ces thaum tias mob tsev me nyuam yus coj khaub ncaws los nws yuav tias kuj xwv tias txob txob yom, txob txob thiab nws yuav coj khaub ncaws phem phem tsis zoo nkauj na, thiab mob plab mob duav thiab nws kuj tias ntsug ntsug li tsis pom kab tib yom. Ces kuv kuj xav tias xyov tej zaum tsis paub muaj tshuaj, twb muaj tshuaj Hmoob los kuj kho tsis zoo thiab, yuav tshuaj loos tab laj no kuj tsis zoo thiab. Ces tom qab kuv kuj los tias los xwm xam tau kuj los siv pob tshuaj no yom, kuj hais tias nyuam qhuav siv tas li 10 ntsiav nyob hauv xwb kuj tias ub zoo tiag tiag, coj khaub ncaws txhua li zoo tiag tiag li na. Kuj ua tsaug rau tias tus nais phej tias nws yog tus tias tsim cov tshuaj los tias phaj lim cov tshuaj zoo zoo no rau peb sawv daws siv yom, ces kuj ua tsaug ib zaug ntxiv rau. Thiab ib qho ntxiv yom, thov faj rau nej cov tias sawv daws thiab tias lawv muaj a kas mob li kuv na, yog tias zoo li kuv yom, ces mus yuav los siv tau, yog kuv qhia xwb ntsis nej yuav tsis ntseeg sis nej mus yuav kiag los sim thov los, tiv kuj muaj thiab yom, peb yuav los sim. Tag rau peb tus Kick Plus. Nyob zoo nej sawv daws, kuv lub npe hu ua Plus xeem Hmoob Lis nyob rau zos Phu Nthoos. Ua tsaug rau tus muab ua kaj rau kuv tuaj yog Zeb Yaj hauv Xyooj Npaj. Cov xim phab no muaj ntau tus kuv siv los tiam sis mas tus kuv pab tham cai nws yog tshuaj zov plaub hau yom. Rau qhov tias peb me nyuam ntxhais peb nyiam zoo nkauj yog peb pes ywj plaub hau, peb muab peb plaub ywj ywj nws tuag tag tawg paj tag tsis zoo nkauj thiab, tsis tas ntawd plaub hau tseem hle thiab. Ces kuv thiaj li los yuav khub tshuaj zov plaub hau shampoo no los zov, nws pab tau kuv cov plaub hau tsis hle thiab, tsis tas ntawd cov plaub hau tseem muaj nab nav tuaj thiab. Peb hais los tseem phaj lim cov khoom zoo zoo no rau peb sawv daws tau siv os. Tsis xav kom nej ntseeg tab sis xav kom nej siv tua ceeb os. Tam sim no peb kuj muaj xim qhab nyob rau tid thiab, leej twg muaj npa nham plaub hau hle, plaub hau tsis zoo nkauj, plaub hau tawg paj los xam maj tuaj yuav tau nyob sab tid na. Tiag tiag ntawm no kuj yog ib co hais tias lawv tau siv cov peb qha no tias cov xim qhab ntawm no rau pais ntawm no MC tsis tau hais tias yuav kiag no na, hais tias a xam los cov nej tias hnub no tsis xav kom nej ntseeg tab sis yog tias nej xav paub nej xav siv tus ceeb hais tias kom nej na yus mus yuav siv kiag tus ceeb thiab tias muaj nas dab rau yus yom. Hais tias tus ntxiv no hais tias no peb cov neeg ko nej yuav los rau los xim qhab me ntsis tias hnub no cov xim qhab nws zoo li cas yom, hais tias rau nej sawv daws tau saib kiag. Ok, hnub no peb yuav los rau no tias lub ntawm no hu tias nab npaj, nab npaj lub no yog ib lub thiab tias xam maj lab xam phib xam khe mis lawm, tawm yus lub cev lub nrog cev tawm tau na. Hnub no peb yuav los saib hais tias nws tuaj yam tias zoo npaum li cas yom, tias xws li tus yaj yog peb lub nrog cev ces tus yaj thaum tshiab tshiab nws zoo li khob dej ntawm no nws yuav tsis muaj dab tsi li, tiam sis mas yog tias tam sim no peb noj cov a ham los tias noj cov peb li cov pha pui khe mis ntau yam pais nws yuav zoo yam li no yom. Yog tias peb noj ntau mus ntau tuaj nws yuav zoo yam li no. Txawm kawg tias peb lub cev thiab tias nws muaj xam khe mis ntau yam li tau qhab nyob rau hauv lub nrog cev ua rau ob peb hnub ntau ntau hnub yus tsis mus hoob nab los tias tsis yuav muaj a kas thiab yuav muaj mob nyob rau hauv yus lub nrog cev tau na. Yog tias hnub no, zoo li no yog tias hnub no yus hais tias tuaj yam no Tau naj npaj hu tias xam maj pab los tias laab cov xam phij xam khe mis no tau mus zoo li cas yom. Tus yam tias nej hnub no neb ho no tau naj npaj nrau yom ces los xam maj pab tau li cas. Haus ib khob do, ok, ib tias los do na. Siab tuaj. Txhais tau tias naj npaj thiaj xam maj laib tias tua cov phaj nyaj nyob rau hauv lub nrog tsev tau. Hnub twg no tias leej twg muaj mas ham mob xub phaj los tias yus noj mov tsis qab los lawv tias nej daj ntseg yug yug ntawm na, neb na, naj npaj twb yam tias xam maj pab tau fwb fu koj lub nrog tsev kom tias koj txhob muaj phaj nyaj los tias txhob muaj no cov xam khe mis nyob rau cov qhaab rau hauv lub nrog tsev na. Hais tias ntawm no kas thau los ces yus siv yog tias hnub no tsis xav kom nej ntseeg tib si, nej xav ntseeg tiag tiag mus yuav los siv tau yom. Nej thiaj li paub tias nws zoo npaum li cas yom. Ok.